Den. Jo, natierlech. Här President, ech wollt den Här Fayot froen, ob e matkritt huet, datt den Här Reding an der Kommissioun gesot huet, firwat kann een net déi Steier ganz ofschafen am Kader vun enger globaler Steierreform. An ech hu gëscht de Moien hei um Riednerpult gesot, datt mer och der Meenung sinn als adr, datt ee bei de Betriber sollt eng Vereinfachung maache bei der Steierreform an datt een, hunn ech genau dee selwechte Saz gesot, ee kéint déi eng oder déi aner Steier ofschafen am Kader vun enger globaler Betriebsbesteuerung, an ech hunn och nach derbäi gesot, déi käschtenneutral ass. Also tëschent Här Reding an ech hu genau datselwecht gesot. Hutt Der dat, meng Fro war, ob Der dat och matkritt hutt. Majo, dann, dann soen ech Merci fir Är Explikatioun. Ech krut dat net esou, net esou kloer mat. Den Här Reding hat dat och, mengen ech, net an där Nuance esou, esou gesot. Vläicht war der um Punkt fir erauszegoen, dat heescht, huet vläicht e bëssen. Nee, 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 nee. Hat e ganz genau opgepasst.